Demeyeceğim ama. El emrü thani beyanül mezahib leti tümessilu ehle sünnet. Beyana wan mezhebê ku temsîla ehlê sünnet yani kî ne ehlê sünnet? Ehlê sünnet kî ne? Ehlü sünne fi ehdi selef kane yumethilun feriqan. Zamanê selefê da di firqe wan temsîl dikirin. Ferîqu ferîqu ehlî nezer û ferîqu ehlî eser. Ê ehlê nezerê digotin evanê ku delîl melîla meşgul dibûn. Û ehlê eserê ê ku daha bêtir bi neqlê meşgul dibûn. Mêze. Fe emma ehlü nezer em kurbanî dixwînin ne? Ehlê nezerê fehum lezîne kanu muşteğîne bi ilmil kelam. Ê ku ilmê kelamê meşgul bûn li reddî alel felasife el mu'tezile ve geyrihim ji bo redda yardiyê li ser felsefeya felsefeciya û ser ê mu'tezile û xeyrî bûn. Ve kanu ye'temidune fi ithbati eqaid ehli sünne ve reddi alel muxalifin ye'temidune ed-delail el-aqliye. Û mef'ûlê wê ye ne were. Îhtimal didan yanî alel delail el-aqliye ha. Îhtimal didan îsbata eqîdeyê ehlê sünnet û redda ser muxalifa önemê didan çi? Delîlê eqlî. Û alel nazr el-eqlî û ser nazara eqlî yanî çi bavî tefekurê. Ve li ecli hâzâ summû bi ehlin nazar. Ji bo vî qasî hatin ya semmew yas kiriye ne were ye. Summû. Bîna meşhûrî bîye. Summiye, summiya, summu. Wate vî semmew be bîna fail e. Semma, semmeya, semmew. Summu be gere. Ji elif şûne fethê dane ser yanî dane. Hatine navdayîn bi ehlî nezer. Ve emma ehlul eser, ehlê eser kî ne? Fehum ellezîne iqtaseru fi beyanil eqîdeti ve îsbatî alel nusûsî ve delal sem'iyye el varide fi kitâbi ve sünne. Mêze. Ê ku yanî ew kirine, yanî sadece îktîfa kirine di beyana eqîde û îsbata eqaida da ser nusûs û delalê sem'î. Yani ê kitab û sunnetî. Yani neql. وأهل النظر كانوا يمثلون من المتقدمين الحارث المحاسبي وأبو العباس القلانسي ومن كان على نهجه. جا أهل نظري كي تمثيل وان تكن جي متقدمين حارسي محاسبي. حارسي محاسبي زمان إمام أحمد وانا دايه. صوفيكي صوفيكي مزن بيه فيها. صوفيكي مزن بيه وكلامجيكي مزن بيه جا. Harsê muhasibî heyata wî bixwîne de ew ê da. Ew heyata wî dikir ji ulemayê uzab e. Xwedê rehma Xwedê bike Ebdulfetah Boxude ya ulemawna ulemawna el-uzab. Ya el ulema el-uzab ulemawna el-uzab dûr da kitaba wî heye. Dûr da jî û di ew ê da jî. Di kitabekî wî dinê heye. Bextiyarî were. Min her gej xwendiye. Her du kitabî jî xwendiye min qedandiye. Belkî çend cara xwendiye. Ulema el-Uzab zaten ew jî pir xweş e, adnê jî pir xweş e. Belê. Adnê jî xweş e. Harisûl Mehasibî. Harisê Muhasibî. Behsa wî dike. Dibe İmam Ehmed arakî ew bû bes sofî bûn. Qarşî wan bû. İmam Ehmed piçkî qarşî sofiya bû. Dibe îja hinkî tişmiştê wan mezin jî dît mêre dike pir ew e jî pir kêr e yanî ilmî wî zêde ye. Divê digo îşa xwe ji wî neyînin. Ku qarşmişê hars hars nebin. Digo can digo esas ana yekî wek wî tune eger ku zarokî hebûne. Eger ku zarokî ne zewciye. Got çim diwê diwê gotin çima diwê gotiye ew girîna zaroka û miqetadibûna zaroka xêrekî were tune. Ji vê ji mehrûm e, ji wê xêrê mehrûm e. Xulasa harsê muhasibî xwendiye pir ew alimekî mezin e. Û Ebil Ebas el-Qelansî. Qîmetü zemenî indel ulema. Ew Ebdulfettah xwe Ebû Xud adinê ew e. Qîmetü zemenî indel ulema. Belkî dûr de jî hebe. Behsa wî ulema el-uzab de zaten heye. İca û Ebdul Abbas Qela û mekan alê ê ser rêya van e. Qelanisî, muhasibî û qelanisî û ê rêya wan vana temsîla ehlê nezerê dikir. Ji ê berê ehlê nezerê çünkü zemanê İmam Ehmed de 200-300 lerde. 200-300 arasıdır. Û minel müteahhirîn îca ji müteahhirîna ê ku temsîla ehlê nezerê dikin el eş'arî û maturidiye. Eş'arî û maturidî ne. Û ehlê eserê ehlê nezerê tên hesê. Û ema ehlül eser ehlê eserî eş'arî pişê sêsediye. Ne were yani 300 û tişkî ye. Yani erê. Û maturidî jî were. Ez xwe maturidi halde 300 333. Eş'arî jî hindik berî bîye. Yani yek ji wan uç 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 e, ez kesî nizanim de, bes merkez qarşimiş dikim. Û ê dinê jî hinkî berê 30 30 ye. Yani weke 27 28 wan e. Ve ma ehl eser, ehl eser fekan yumethîlu min müteqeddimin ez bîra dikim. Te car pênc car wan mêze kiriye. Resim Sêdê me ew yas kir uç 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 yek ji wan ew e belkî min got belkî ew ka û eş'ariyê ma tê me kar çarê mêze kir. Karê mêze kir devê. خلاصة وأما أهل الأثر أهل الأثر فكان يمثلهم من المتقدمين الإمام أحمد ومن كان على منهجه. المتقدمين تمثيل وان تكن إمام أحمد وإيسر رياوان. 324 senede. Vefat. Evet. Eş'ari. Eş'ari. O zaman 3 3 3 Maturidi. Kal Maturidi mezeki 333. 332 esma. Na 33 ve ihtilaf yaz kiriye. Evet. 333 3 3 3 yaz kiriye. Evet. Sile bel Ahmed Nehcenami'de. Ve go Maturidiye edine 324. Evci Eş'ari. ومن المتأخرين ما قال أما أهل الأثر فكانوا يمثلون المتقدمين الإمام أحمد بيزي أهل الأثر المتقدمين زمان حاسم حسبي ده إمام أحمد تمثيل وانتكر ومن كان على منهجه أسر متوضوي ويمثل من المتأخرين من يطلق عليهم أهل الحديث. ها؟ جاج متأخرين جاج يقتدي بأهل الحديث أو تمثيل وانتكر. إلا أن من يسمون بذا راس شكله نوري. إلا أن من يسمون بأهل الحديث يقتدي نظرين أهل الحديث إنما يعدون من أهل السنة. Ancak ehl-i sünnetin haseb إذا كانوا مبتعدين عن التشبيه والتجسيم. ها؟ وقتش تجسيم و تشبيه دور بين أنا قال حديث هنا وسلفي أنا. تجسيم تجسيم وتشبيه شدك. وهذا القيد نخص به أهل الحديث. تابي أف قيد هنا بجي أهل الحديث هنا راد بيجن. شدوان دا خرابونه هنا. أما مثلا عايش على ما تدين ولا هنا. يعني لأن مذهب أهل النظر مذهب محصن شيء مذهب أهل النظر مذهبك daha korunaklıya muhafazaliye. ولذا لم يعرف في أهل مذهبهم تجسيم ولا تشبيه قاسي يعني إيه معتبر طبي أهل مذهبهم تجسيم وتشبيه تنه. وما أهل الحديث فمن أجل اعتمادهم في الغالب على النصوص وحدها جبوا غالب اعتماد أغطاس النصاتني وعدم اعتناء بالنظر العقلي پر نظر عقلي ونم نداني فكثيرا ما تغلب عليهم العجمة. عجمتي جان الوان غالب كريه فيقعون في مهوات التشبيه والتجسيم كتنا تهلكا تجسيم وتشبيه. بحملهم للنصوص التي هي مجازات أو كنايات على ظاهر. شنو حمل كنا أو نص يكون مجاز كنايات كحب كسر ظاهري ومعنى الحقيقة وحمل كسر معنى ولا حقي. وقد عرف مذهب أهل الحديث بأنه مذهب مدخول بهذا النوع من الظاهرية في العقيدة. هاتنا ناس كرن مذهب أهل الحديث قلت مذهبك مدخول يعني تيار دخول شيء بهذا النوع من الظاهرية في العقيدة بششتي يعني هيك جوان ومثلا أو تاويل تشتكي تاويل نصيدة أو حقا فهم كنا. ومن أجل هذا قال العلماء شوفوا في قاسي عالما قلت إمامان ابتلاهم الله بأصحابهما قلت ده عالم هنا خداوان بهوالي وان امتحان كريه وهما منهم بين هم هر عالم جوان هوالي خو بيني یک جوان الإمام الجعفر الصادق إمام جعفر الصادق ابتلى بالرافدة وقت امتحان كلم شيكي halbuki علاقة بشيكيتنا أما الشيعي طبيعي بني. والإمام أحمد ابتلى بالمشبه جاتي امتحان كم مشبه هوالي يدا مشبه مش اسمه halbuki إمام أحمد لا تشبيه لا تشبيه عقيدة سلفية. فتحصل ذلك أورتي مما بيناه أن أهل السنة منذ أحد متأخر السلف جوا زمان أحد سلف باش وحتى الآن حتى آنها هم ثلاث فرق أو مذاهب. نوري demek أهل السنة شنو؟ سي فرقة يا أبي سي مذهب. كينا الأشاعرة والماتريدية وأهل الحديث. أفن أشعري ماتريدي وأهل الحديث. أوجي مع أهل الحديث قيد كده ما داموا مبتعدين عن التشبيه والتجسيم حتى دور من تشبيه وتجسيم. ومن أجل أن أغلب أهل الحديث كانوا على منهج الإمام أحمد رضي الله عنه رحمه الله. شو أغلب أهل الحديث متوضة إمام أحمدين وعلى عقيدته سر عقيدتنا لم يشينوا أنفسهم بالتجسيم والتشبيه. خب بيس ناكلنا بالتشبيه والتجسيم. نوري. ومن أجل بدعة. من أجل أن أغلب أهل الحديث بوك ترى أهل الحديث كانوا على منهج الإمام أحمد. سيدنا الشافعي الإمام أحمد وعلى عقيدة سر عقيدة لم يشينوا أنفسهم بيس ناكلنا نفسي بيس ناكلنا بتشبيه وتجسيم. نكت تشبيه وتشبيه. عبر بعض العلماء كالعز بن عبد السلام عنهم بفضلاء الحنابلة. مثلا كعالم جوانا قلت فضلاء الحنابلة يعني أهل فضيلته يعني ما لك نكت تشبيه وتجسيم. إيش غالب نكت إذا باشي. الأمر الثالث بيان الفرق فرقي بين عقيدة أهل السنة ومذاهب أهل السنة منهج الصالح عند أهل السنة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. من الفيلم سكن يعني. تمام.